D wagi d lɛid amenzu, ulac nnaḥuriya gar-aneɣ. Ad am-yeɛfu Rebbi, ad kem-ig Rebbi seg at rraḥa d ṛṛeḥma, seg at lǧennet, wa d-yawi ṣṣber i Ɛadila, d warraw-im, d warraw n warraw-im akkit. Yewɛer lɛid amenzu mi ara d-yerzu akka s axxam ulac tayemmat, d ayen jerrbeɣ ula d nekkini. Ad iṛḥem Rebbi yemma, ncallah ad tt-ig Rebbi seg at ṛṛaḥa, seg at ṛṛeḥma. Axxam ideg teɣli tyemmat, teɣli tgejdit-is. Yewɛer mliḥ i wakken ad twalfeḍ, ad tuɣaleḍ ad tidireḍ d ṣṣeḥ bla tayemmat, meɛna daymen lqerḥ-nni yettili deg wul. Akken s-yenna Lwennas, ɛeddant leɛwayed ur nefriḥ, ɣef Rebbi ur neččiḥ, neqqar mreḥba s tikci-s. Ad d-nini a Nna Ḥuriya, yebɣa-kem bab igenwan, yewwi-kem ar ɣur-s. Ncallah ad tiliḍ gar lmuluka dinna, u ad testeɛfuḍ ɣef yidis ayeffus, asqamum di lǧennet. Ncallah ḥala ayen yelhan ara tafeḍ din, ad yekfu fell-am lqerḥ, ad yekfu leḥzen, ad yekfu waṭṭan, ad yekfu yakk wayen n dir, ad yekfu lhemm, ad d-ggrin wussan d iseggasen n lɛali dinna di lǧennet, ad teǧǧuǧugeḍ, ad ternuḍ, ad kem-iṛḥem Rebbi ncallah, u ad iṛḥem Rebbi yakk wid yemmuten. Tabɣest i Ɛadila, d warraw-im, d warraw n warraw-im akkit. Ad d-yawi Rebbi ccfa yakk i yimuḍan, u ad iṛḥem akkit wid yemmuten. Lɛid ameggaz i myal yiwen, i myal yiwet.